tutaramenya ikintu na kimwe kuri Yesu, hari ikintu cyari mu mitima yacu twaramukunda. Kumukorera n'umuriro kandi atabintu byinshi cyane uramenya kuri Bibiri ivyo ivyita urukundo. Imana utiyumvira igihembo na kimwe, utiyumvira merci y'umuntu n'umwe. Ikibazo sinabantu, ikibazo ni wewe nyene. Hinduka wewe nyene, ubikemura indani. Urabiza ati uyu muzi nawe uranduye, igiti ntikizosubira kunana. Ubwira uza aho nyene wumvise Imana. Nshuti yanje, murumva ko ivyo dukorera, ivyo izokora ejo, ntufise ikindi kintu wotanga nk'ikiguzi canke kingana navyo kiretse gupfuka mukaduza ibiganza ugashimira Imana yawe. Rero muri iyi periode turimwo, turiko turarangiza umwaka, waba umwaka w'ishengero, mbere wa umwaka uyu usanzwe kuri bose. Uhereye mu kwa mbere, kwa kabiri gushika no munsi, hari ibintu vyinshi Imana yakoze. Hari muri imwe yavuze ngo bara, harura, rimbura ivy'imigisha yawe, ngo uratangazwa n'ingene ari myinshi. Buriya imigisha iba mike ku bantu kubera batayiharura. Mbwa iyo umuntu yicaye agaharura, uza gusanga ivyo wiyumvira kubuze ari vyo bike kuvyo ufise. Reka ndabivuge kundi kuntu, ivyo ufise uzosanga ari ivy'agaciro gusumba ivyo ubuze. Reka mbenda bivuge kundi kuntu, urazi ko atanga bihari yogeranywe n'ingabire y'ubuzima. Ingabire y'ubuzima irakomeye cyane gusumba izindi ingabire zose wimvira ko Imana yoguha. Iyo twicaye tukabara, iyo twicaye tugaharura, iyo twicaye tukarimbura ibijanye n'ivy'Imana yaduhezagiye muri buno buzima, umuririmbyi yavuze ngo turatangazwa n'ingene ari vyinshi. Kenshi kubera ko abantu badafise ugutangara gukomeye kw'ivy'Imana yakoze, biri simple, biroroshe, nuko nibafise umwanya wo kwicara ngo barimbure ikiganza c'Imana ico cyakoze mu buzima bwabo. Muga muri iyi periode turiko turarangiza umwaka, nashimye ko muri no shengero two kwicara tugasubira tukarimbura ivy'Imana yadukoreye, kuko ndabizi ni vyinshi cyane. Abantu Imana yagiriye neza muvuge muti amen. Hallelujah. Abantu basangiye nanjye ishimwe muvuge muti amen. Naho twosubiza amaso inyuma mu buzima bwawe ku giti cyawe, canke mu muryango wawe, canke nkino famiye nk'iri shengero, wosanga ari vyinshi. Hari vyinshi, hari muri ibyo yavuze ngo ni vyinshi cyane sinoshobora kubivuga. Umwanya wotubana muto, amajambo yotubana makene. Mugabo hari ikintu kimwe kivyegeranya, n'igihe umuntu adugije ibiganza agashima Imana yo mwijuru. Bano Imana agomba babwire ko rangaje Imana yumva gusumba izindi rangaje n'amashimwe. Reka nabivuge neza, imvuga itomo Imana yumva igenda direct, Satana atozibira. Imwe mu bizikorera mu ijuru rya kabiri zidashoboye kuzibira n'umuntu apfukamye ashima Imana. Umuntu apfukamye ariko arashima Imana, atanze ikintu kidashobora kuzibigwa, ni bombe ataco isama. Amen. Hari ibisasu bakora mu isi, mbwa bagakora n'ubundi buhinga bw'ubwiringizi bukomeye kugira bufate ivyo bisasu. Mugabo ikigwanisho cyitwa ishimwe, canke ikintu turamisha Imana, duherezesha amashimwe Imana, cyitwa gushima Imana, bano Imana ni ikintu kidashoboye kuzibigwa. Nisanye navuze ati Imana ndagushimiye, iryo jambo rigiye kuri throne neza y'Imana. Imana kandi iraryoherwa, bivuga ngo ivyagira mu mashimwe y'abana bayo. Hallelujah. Nicyo gituma iki kibanza nawe twogihindura amashimwe, nitwosubira gusengera ngo Imana ize. Iki kibanza tugihindura amashimwe y'Imana, ni lazima Imana ize, kuko ivyagira mu mashimwe y'abana bayo. Hallelujah. Nimba dukeneye ko Imana yimanifesta mu gihe gisigaje kugira umwaka uhere, dutegerezwa kuzuza amashimwe ingoro y'Imana. Si mu ngoro y'Imana gusa, utegerezwa kuzuza amashimwe hajya ukora, hajya mu nzu yawe, mu muryango wawe utegerezwa kuzuza amashimwe, kuko Imana ivyagira mu mashimwe y'abana bayo. Hari atmosphere diviniza igihe umuntu ahagurutse gusenga, igihe umuntu ahagurutse gusenga ashima Imana. Hari ubwiza bw'Imana bumanuka igihe umuntu ahagurutse gushima Imana. Rero ndashaka tutuze ibiganza uvuga ati Yesu ndagushimiye. Semera cyane uvuga ati Yesu ndagushimiye, akiri cyubahiro ubereye.
ivyo ntibibaze ngo buripashije na pesi, nibaze ngo birarenganye gutyo nyene. No, igihe cyose uvuze ngo ndashimye Imana, iryo sengesho rirahambaye kandi rirakomeye. Satani nafse nico irikorako. Amen. So singiye guhagarara cyane cyane kuri urwo ruhande, mwangiye guhagarara ku ntambamyizi imwe ituma kenshi abantu bataronka amashimwe kandi bayafise. Reka ndavuga ikintu ukuntu ngiye guhagarara ku ntambamyi imwe yiba amashimwe mu mitima y'abantu kandi bari bayafise. Imwe tuyisenyure kabisa, umuntu wese ayisenyure mu buzima bwiwe, uzotangazwa n'ibintu bizoba mu buzima bwawe. Reka rero tujane hariya muri Zaburi 103, umusomyi aramfasha. Zaburi 103 duhere nko ku murongo wa mbere n'uwa kabiri. Cyane ndashaka uwa kabiri. Mutima wanje himbaza uhoraho. Mwumvirize Dawidi. Dawidi kimwe mu bintu ndamukundira, Dawidi yari umunyamashimwe. Dawidi umutima we ntiyawupropoza, umutima we yawutegeko. Yawubwira ngo mutima wanje himbaza uhoraho. Sindagupropoje, nta mahitamo ndaguhaye, himbaza uhoraho mutima wanje. Haleluya. Alors, iyo umuntu akeneye gushima Imana neza, ntasaba umutima, nta propose umutima. Umuntu agomba gushima Imana neza, ahitegeko ibimubamwo, ahitegeko. Haraho yavuze ngo yemwe bimbamwo mwese nimuhimbaza izina ryiwe. Muyandi majambo, umuntu akeneye gushima neza, ahitegeko umutima wiwe, ibimukikuje nibiri haruhande yiwe byose, nibimubamwo byose, ari itegeko ryo gushima Imana. Ngi nivyo Dawidi yavuze. Tubandanye. Namwe ibimbamwo byose, namwe ibimbamwo byose muhimbaze izina ry'Uwiteka. Nimuhimbaze iki? Izina ry'Uwiteka, izina ry'uhoraho. Namwe ibimbamwo nimuhimbaze izina ry'Uwiteka. Haleluya. Ikore kunda, bwira ibiba mu nda ati yemwe ibiba mu nda yanjye nimuhimbaze uhoraho. Estoma himbaze uhoraho. Mwama inteste mwe himbaze uhoraho. N'ibindi biparti by'umubiri byose bihimbaze uhoraho. Why? Ni kubera niwe muremyi wavyo. Nivyishize muri wewe, nivyapfuye kubaho, niwe yabiremye. Ako sivyo gusa, nibigikuje bwira na zangorane zawe ati wangorane zanjewe. Ndavugana nawe, vuga ati wangorane zanjewe himbaze uhoraho. Wabikorwa byanjewe vyiza himbaze uhoraho. Warurimi rwanjewe himbaze uhoraho. Wavyimviro vyanjewe himbaze uhoraho. Ndekere kumva abantu bavuga muri no sare. Wavyimviro vyanjewe himbaze uhoraho. Wamaboko yanjewe himbaze uhoraho. Yemwe ibimbamwo magufa himbaze uhoraho. Mafranga yanje himbaze uhoraho. Muryango wanje himbaze uhoraho. Matongo yanje himbaze uhoraho. Wa modoka yanje we himbaze uhoraho. Mufasha wanje himbaze uhoraho. Nibigikuje nibikuwamo byose bihimbaze izina ryiwe ryera. Katara masakarabanda. Ngomba kubivuga kandi ndabivuga. Haleluya. Bandanye rero ngaho. Mutima wanje himbaza uhoraho. Ngombe ninjire rero. Mutima wanje himbaza uhoraho. Ntiwibagire ivyiza yakugiriye byose. Listen. Ntiwibagire akamugasurinye. Mutima wanje himbaza uhoraho. Namwe bimbamwo himbaza uhoraho. Namwe binkikuje himbaza uhoraho. Akirasubira abwira umutima wiwe ati himbaza uhoraho ntiwibagire. Sesa ikibazo ngaho ingorane ihagaze. Ngiki kintu kiba amashimwe Imana. Ngiki kintu gifata umuntu yasengeye umugore imyaka 3 akamuronka akumva birasanzwe. Iri shimwe gibwa n'ikintu bita kwibagira. Ngiki kintu kiba umuntu yasengeye akazi atagira ikintu nta kimwe kimubeshaho. Hama Imana imuha akazi mugabo mu minsi mike cyane
akaba atagicumva uburemerezi. Ngiki ikintu kivyiba. Dawidi nicyo yabwiye ngo umutima wanje ntiwibagire. Sokre yo gushima Imana kandi bihoraho nukutibagira. Bihagaze kutibagira. Alors kwibagira bizana ikintu kimwe gikomeye ngiye kuvuga muri umwanya muto yifise. Bizana mu muntu kwifata uko atari. Ndasubiramo. Ufata akantu kuko niko ngiye gu developa gato y'indangiza. Kwibagira bituma umuntu yifata uko atari. Bituma uwabwizwa kuba ari karatamba adatamba. Bituma uwategezwa kuba ari karakoma amashi ashima atagishima. Kwibagira bituma umuntu yimu wamuhaye. Bituma umuntu yibagira gukomera amashi uwamukomeye amashi. Bituma umuntu yibagira akabaho uko atabwirizwa kubaho, akavuga ibyo atabwirizwa kuvuga, akizera mbere ibyo atabwirizwa kwizera, juste kubera mu mutima we akorokemwe imbuto yitwa kwibagirwa. Alors Satani yagomba kwiba amashimwe y'umuntu, nabuze Imana gukora mu buzima bwiwe. Aramwibagiza. Nashoye gufata ukuboko kw'Imana ngo kureke gukora mu buzima bwawe. Mbwa icyo ashoboye, arashoboye guhengera Imana yejeje gukora ivyejeje kubikora akacagira bito. Akabigira bito mu buzima bwawe. Ukumva umenga bwaburemerezi wabisengana sibwo bukihari. Wa mwete wagutwara imbere y'Imana ukumva umenga nukihari. Kubera iki? Harabaye imbuto canke yarabivye imbuto yo kwibagira mu muntu. Alors kino gitondo turiko turibuka, ni anniversaire nyene turiko turibuka. Shaka kuvyura muri wowe ikintu birayita kwibuka ibikorwa vy'Imana mu buzima bwawe. Kuko birahari kandi ni vyinshi. Sinzi ingene iri bango warigiye Musa. Sinzi ivyabaye okurdisheme. Mbwa iconzi coco kandi ndisure hari ibintu vyakoretse mu buzima bwawe. Swa mu mushaha wawe, swa mu mpemu yawe, swa mu mubiri wawe. Mbwa iconzi coco ntiwo kwinjira muri iri bango n'amasengesho ari kuri ryo ngo ugume uko waruri. I know ntushoboye kuba ngaha 2 semaines 3 semaines amezi ugume uri wawe nyene. Ndazi ko ari ikintu cyabaye mu buzima bwawe. Mugabo ico Bibiliya kiratubwira, ikitubwira gusa kwibuka. Tujane gatonyi icyo no kwita contre exemple. Tugende turabe Abisirayeli gatonyi uburyo babayeho. Antuka nimbara abantu kabisa bananiwe n'iki kintu. Bakibagira cyane n'Abisirayeli. Hari ikintu rero ngomba kurevera ngaha gatonyi cyo twibandaniza n'imisi mikuru. Tujane hariya mu guharura 14 umurongo wa 4. Baravugana batenda twitoranirize uwo kutugaba twisubirire muri Egiputa. Aba n'Abisirayeli ubwoko bw'Imana bwagizwe inyagano muri Egiputa imyaka 100 hafa 430. Hama baravayo bakuye n'ukuboko kw'Imana gukomeye. Mbwa bashika ahantu bahura n'amachallenge y'ubuzima, bahura n'ibibazo. Bahuye navyo Bibiliya itubwiye ngo baragira kanama bati ngo twitoranirize umuntu ari budusubize muri Egiputa. Reka nabwire gato kuri histoire ya Abisirayeli. Nimba utarubizi, Abisirayeli nimba ari amasengesho menshi kandi akomeye bigeze kugira, n'amasengesho bagize bari muri Egiputa. Ndaza kubwira impamvu. Muri Egiputa basengeye amasengesho birivuga ngo ayo masengesho yaduze neza ku Mana. Hama Imana iramanuka ihura n'umugabo witwa Mose, iramubwira ngo abantu banje bari muri Egiputa. Somera gatonyi. Kuvayo 3:7. Uhoraho aramubarira ati nukuri abantu banje bari muri Egiputa. Umviriza Abisirayeli bamaze gusenga
Imana yereka Mose imubwira amajambo akomeye cyane. Imubwira gute? ati nukuri abantu banje bari muri Egiputa. Ati nukuri abantu banje bari muri Egiputa. Ihanga ryaje muri Egiputa. Nabonye amarushwa barimo. Nabonye amarushwa barimo. Numvise gutaka kwabo. Abisei bari mu marushwa kuvuga Imana irabagukiye bati kabisa ndabonye amarushwa barimo. Amarushwa Imana irabagukiye bati ashe murakwibitize neza neza. Sukuyabona gusa yavuze ngo numvise no gutaka kwabo. Myani majambo abisei barahanwe ko barasenga ati Mana ya Abrahamu, Mana ya Isaka, Mana ya dutabare. Biva ngo nose bakwimana iravye amarushwa barimo. Mga iranumva no gutaka kwabo. Hama batakishwa n'ababakoresha babahindagiza. Kuko nzi imibabaro yabo. Ati n'imibabaro yabo yose ndayizi. Abishe barara mu gahinda gakomeye cyane. Mugabiriva ngo imibabaro yabo Imana ikavuga ati ndayizi. Ati Mose haguruka ugende wankure muri Egiputa. Mwumvirize? Mose acaragenda mwese murazi ibintu vyabaye. Asokora abisirayeli muri Egiputa hakoreshejwe ubushobozi bw'Imana buhambaye. Bamwe hapfuye ibintu vyinshi cyane. Egiputa yo yaramerewe nabi. Mugabo haciye bavuye muri Egiputa bakiri mu rugendo bagenda i Kanani baribagira Egiputa, baribagira amagorwa barimo, baribagira ibintu babonyeyo, baribagira gahazo kari hejuru y'ubuzima bwabo. Bivuga ngo baragira kanama ati ibibazo duhuye n'ivyiki, reka twitwaniza abantu umuntu adusubize muri Egiputa. My God, abantu batsenze Imana ikumva, abantu basenze Imana ikamurikana n'amagorwa yabo. Hama umunsi umwe arasubira bariyumvira ati twe kwisubira muri Egiputa, akabwo ngo twitoraniriza umuntu adutware muri Egiputa. Ibi nivyo vyama vyabaye. Iki ni igicapo cy'ubuzima rukisiki. Ibi turashoboye kuvyitiza ko birivuga ngo ivyabaye kwise ni gitutu kuri twebwe. Ibi turashoboye kuvyitiza. Iyo umuntu yibagiye nibi biba asubira kuvyo yahevye. Iyo umuntu yibagiye yumva umenga ivyahora bimukandamije nivyo vyo mubera inyungu. Yibagiye, iyo umuntu yibagiye biroroshe uzomubona. Bote aramukubita yariwe mumereye nabi, Yesu aramubohora. Mbwa iyo umuntu yibagiye imbabazi yagiriwe, iyo umuntu yibagiye agakiza yahawe n'ikiguzi cyako, yifata uko atari, yiro tuva n'ubundi yasuye muri vya bindi yari yarahevye. Bizanwa niki? Kwibagira. Ndaza kuguha solution, ndaza kuguha umuti wo kwibuka. Muri nyigisho yanje nonza gukorotira ndaza kuguha umuti wo kwibuka pe. Dawidi chuti nyiganza mugenzi ati ndakwifuje kutazokwibagira ivyo Imana yagukoreye. Ntiwibagire aho yagukuye, ntiwibagire umuntu yahoze ari mayibobo Imana ishoye kumuduza akaba igitangaza. Mugabo nta kibazo Imana ko yamuduguje, mugabo ikibazo nukwibagira aho yamukuye, nukwibagira ahantu yamusokoroye. Kuko avyibagiye woshe kumusanga ariko arakandagira abantu ku mutwe, ntawo womenga abantu bose bafise kububasha, ntawo womenga ahubwo niwe yabaremye. Kandi Imana irababazwa n'umuntu ahimvye gutyo, irabazwa n'umuntu ahimvye gutyo. Mbere igihe ciwe cyo kugaruka kw'itapi kiba kiriko kiragera. Haleluya. Dawidi yibwira gutya ati mutima wanje himbaza Uhoraho, ntiwibagire iki ivyiza yagukoreye. Mbega we hari ivyiza wabonye uno mwaka? Ushobora kutarafata umwanya wo guharura. Ndaguha akaduvare gatonyi havuharura. Muga umenye yuko no kuba ndakubona mu nzu y'Imana n'ubuntu bwayo n'imbabazi zayo, kuba igikunda Imana ugapfuka mugasenga n'umugisha ukomeye cyane Imana yakugiriye. Mugabo ibikomeye si vy'Imana yagukoreye, ese kuravyibuka? Ese ugaruka ugashima? Umunsi umwe abanyamibembe 10 Yesu yaraje abakiza bose.
baca baragenda bose bagenda baraserebra bararyoherwa. 9 muri bo baca bavuga ati ibi bitangaza Yesu dukoreye reka twirukange kuvyereka biwacu timisi yari heze tutaba mu bandi irahagije. Mugabo umwe naramukunze vraiment, umwe avuga ati naho muhira bonezerwa ko nakijijwe nakize, mugabo Yesu yankijije ifu konja kumuha raporo. Acha arasubira inyuma ati Yesu ataragama ibembe yagiye. Yesu ntiyamwarenga Imana ishimwe cyangwa ibindi, aca mubaza ngo abandi 9 barihe? Ati mbega bo ntibakize, bakize mugabo ibagiye. Ushima nuwibuka, ushima nuuzi ko ivyo bintu atakiri cyari kumukura ko kiretse Imana. Ati 9 barihe? None kubera iki yamubagije abandi 9? Ni kubera yarabiteze ko bagaruka nabo kuvuga ati wakoze watugiriye neza. Mbwa ntibagarutse. Si intege nkizi wanyu gusa nanjye zorazishikira. Ndashoye gusengera ikintu n'amajene nk'indwi yose. Senga sunika. Mbwa gushimwa cyangwa imbere y'Imana ngo Mana ngo merci. Juste merci. Ikiguzi watanze cy'amajoro, ikiguzi watanze cy'ukwiriza n'ibindi, merci gusa ku Mana ntikwiye. Imana irakeneye kumenya combien de fois ivyo yagukoreye vyagukoze ko wewe aho vyageze gukorako. Kwego tofata n'isaha imwe ukavuga ati Mana ngo ndakurimba indirimbo nzi izo ntazi ndazumvirize kuri YouTube, ngo ndagushimire, ngo ndagutambira intambo nzi izo ntazi ndazigana kubazizi, muga ndagutambire. Kubera iki biriba ngo gushima birabereye abatunganye, gushima birabereye abatunganye. Haleluya. Je nkunda kugiranya amashimwe n'amavuta ya moteri. Umukristo adashima Imana yama yumye, isura yiwe irumye, impemu yiwe irumye, umushawi urumye. Mugo umuntu afisa amashimwe abandanya uzosanga yamana itoto, ubuzima bw'Kristo bwiwe bwamana itoto. Kubera iki? Ni kubera ko amashimwe azana presence y'Imana. Amena. Ndaba urugero, ndabakarero gasanzwe. Iyo muri ngaha nimura mwumva presence y'Imana gusumba amasengesho mugira muri muhira. Nta kindi ni ibi twagize, twavugije ingoma, twatambye, twagize ibiki. Ibi bizana presence y'Imana. Tuvate kuvuga meshi twibagire gushima. Tuziganza vuga ati Yesu ndagushimiye umwaka wose. Ndagushimiye umwaka wose. Ndagushimiye ko andinze. Ndagushimiye ko andindiye umuryango. Ndagushimiye ko ntatemvye. Ndagushimiye ko ivyanje bitahenebereye. Ndagushimiye ko wanyiyumviriye ko. Ndagushimiye ko wanzigamye. Ndagushimiye ko wampaye umugisha. Ndagushimiye ko wampaye ivyo nasengeye vyose. N'ivyo utarama undindirije vyiza gusumba. Akira icyubahiro ubereye. Amen. Mugabe Isirayeli ngo baribagira havuga ati naco reka ndabwire gatonyi sinzi kuragira recherche kubijyanye n'ibikorwa biseye bakora muri Egiputa akabuta atayuragira agenda gufasha ndamaze kuyigira. Ndakubwira ibikorwa bikenye bakora muri Egiputa. Igihe bari esclave muri Egiputa, icambere bakora babumba amatafari yubaka igisagara cyose. Ihanga rimwe babyuka mu gatondo apana bavyishakiye ku nkoni, hama bagaca batwara ku bipondo bakirirwa barabumba amatafari umunsi wose. Kandi ivyo apana umunsi umwe babigira misi yose babumba amatafari. Tura umuntu yabumbye amatafari ngaha, none ko atanayo mu bumba birabagoye gutahura. Ivyo kumba amatafari birakomeye. Gatwe twayabumbye tubibabari. Dusuye tutuza amaboko bayabumbye. Turasanga umwari n'abatari bake. Ivoko twiyunga tukagira ka association k'ababumbye amatafari. Uribonye ushira ku nzu gutya. Uwe yumvira ngo ryapfuye kuza. Brother. Riva mu muruhu ukomeye.
kwimba ivu, kuzana amazi ugasukamwo ugakanyaga, ugatora iforoma ugashiramwo, ugatwara ugashira ahantu kanaka ukazoturira, rirya tafari riva mu muruho ukomeye. Nuko utazi umuriro witanure wewe. Wagwa kwiyumvira ko ari wa wundi mu gihe cyane bukadineza. Umuriro uteye ubwoba, inyuma ya vyose irya tafari ikaboneka. Cyamwiyumvira ihanga rimwe, abantu bamwe babumba amatafari akoreshwa mu gisagara cyose. Umunsi umwe wa mbere, wa kabiri, wa gatatu, wa kane bagatonda inkoni hejuru yabo, hari ababahahiriza hejuru yabo, bati nyarutsa, hari amatafari wandikwe gukora ku munsi ugomba uheze minui, utegeza kuri yamaze. Bari mu marira ateye ubwoba, bakibuka amasezerano afatanye nabo. Imana yabasezeranye muri sokuru wabo Aburahamu. Vuga ati Imana, none kumenga ibyo turiko turabaho biratandukanye n'ibyo wadusezeraniye. Baja ahantu basenga Imana, birivuga ngo Imana yumva gutaka kwabo. Ikindi kintu muvyo bakora, ikindi burya nibo barima muri Egiputa, barima imirima bakayivomera bakayirinda, akaba ari bayisoroma bakayishira abanyegiputa. Barabaye esclave. Niwumva abarimye nabo tugiye gutya, ndababona nimwagorora intoki, abatazigorora mpava ndabaramutsa mu mwanya agenda aza kubimenya. Gira gutya bafashe isuka hajya nitweberana. Kiri kuturabe. Aha ni turi bake, uyu muharisi muto. Nyibaze yasuka papa barima batera bimbo. Urazi kurima utirimira ukimburira uwundi muntu, baramererwa nayo mu byo bukomeye. Ivyo byose bavyibutse bagasenga Imana. Kindi mu byo bakora, inkuta zikomeye zo muri Egypt, inkuta donc amamire akomeye cyane muri Egypt, amazu akomeye cyane yo muri Egypt yubatswe nabo mu buryo bukomeye gose. N'amapiramide bayubatse apana bavyishakiye, hari inkoni hejuru ubuzima bwabo, barizwa mu buryo bukomeye cyane. Ndiko ndabereka ingene iyo umuntu atakaje kwibuka akadevelopa kwibagira muri we, pempo ivy'Imana yakoze n'uburemezi bwavyo bihinduka ku ibintu bisanzwe. Inyuma y'ivyo bintu byose ntiriwe ndadodagura n'ibindi, aho simvuze igihe kimwe nk'umwami, abantu batagira agateka kazi na muntu, umwami agahaguruka ati umviriza, nagi umwana w'umuhungu wo mu Isirayeli n'umasura kuvuka, cyamuniga bose. Abana muri baza bapfuye kiya gihe, uwo bakiriye bafata ngaki undi kici barica, barasenga. Birivuga ngo Imana iraba umubabaro wabo, Imana yumva amasengesho, yumva gutaka kwabo, irabatabara, ibakura ngaho, ibasezerana igihugu, ibabwira ngo kijyemo mu nzira kwe du challenge duto bahuye. Bariyumvira ngo twitoranize undi muntu adusubize muri Egiputa. Uwundi muntu adusubize muri Egiputa. Bibagiye bya bikebere, bibagiye amasengesho. Undi musi Mose aduka ku musozi amarayo imisi 40, agitebaganye babwira Aroni ati Aroni, atumviriza, turaguha inzahabu zacu, bumba imasa, hama itubera Imana, hama tuyite Imana yadukura muri Egiputa. Baca barayibumbaga bayitereka imbere yabo, baca batangura kuyadoha, bavuga ati Mana wadukuye muri Egiputa. Mana watugabira ikiyaga gitukura, Mana watugabira mu bugaraka. Inka juste kwibagira, baribagira. Inka yogabura ikiyaga gitukura naho nyene bumvye idetambuka, yo kugobotura mu moko ya Farao. Mugabo kwibagira kwaka gaciro ivyo Imana yakoze mu buzima bwawe. Alors muri iyi minsi, apana gusa muri iyi minsi anniversaire, muga ni iyi minsi tuko turangiza umwaka, kimwe mu bintu bikomeye vyo gufasha no kwicara ahantu ukibuka. Tubazanye ikibazo tutishura, mbariza mugize ati wowe Imana yagukoreye iki? Ntagire wishura uwundi.
nka muto ufise inyishu y'ivyo bintu nturicara, nka muto ufise inyishu nyaruka nturicara. Aro ndagiye gutanga umuti rero uwo kwibuka. Ndagiye gutanga umuti ugukiza ingwara yo kwibagira ivyo Imana yakoze. Uri simple, umuntu wese arawushoboye. Uwo muti umuntu wese ashobora kuwunywa. Subire hariya Zaburi 103 umurongo wa 2. Njya ni umuturi hajya nyene. Mutima wanje himbaza Uhoraho, ntiwibagire ivyiza yakugiriye vyose. Ndababwire ngabiri ko biraba. Dawidi murumva ko ariko aganiriza umutima nk'umuntu. Umutima wiwe nk'umuntu. Raba umutima wanje. Naho menga umutima wiwe uramwumva. Ariko agira inama umutima. Umutima wanje himbaza Uhoraho. Kandi umutima wanje ntiwibagire ibyiza byose yagukoreye. Ntabwiye ngo umutima wanje analiza. Ayabwiye umutima wanje ndaguhaye itegeko, ndakugiriye inama, himbaza Uhoraho. Alors, bano Imana ibanga canke umuti w'iki kintu ko ndavuga ni ukwiga kugira inama umutima. Twese tuvuga kugira inama umutima. Kugira inama, abantu bahoze ndababaza gituma muhoze kugira inama. N'ubu ndacabona bahoze sinzi ko mumvise ko Yesu yasuye ku musaraba. Akaba atasuye ku musaraba, muvuge muti kugira inama umutima. Umutima urumva. Umutima barawugira inama. Kubera ko umutima ugirwa inama, birivuga ngo umutima uribesha gusumba ikindi kintu cyose. Umutima wo kubwira ko ari we wa mbere ukenye mu gisagara kandi atari we wa mbere ukenye. Umutima uribesha. Umutima wo kubwira ko abantu bose bakwanga atanumwe yabikwandikiye. Umutima wo kubwira ko utaberewe kandi uberewe, twese tubona uberewe. Umutima wo kubwira ibintu bitandukanye. Nga ivyo bintu bitandukanye biri umutima ukubwira ntuzowuza kubivuga, mugabo umutima barawufrena kuvyo uri kuravuga. Umutima barawubwira ati barawuha direction y'ivyo wiyumvira. Umutima barawugira inama ati uribeshe mutima wanje genda umukundwa. Hano hani banyumvise. Umutima utange kubwira ngo ntacyo uzovamwo, urawubwira ati mutima wanje uri kuribesha, jewe nzovamo kinini cyane. Destiny yanje ni nini, ntiyumviri wa mwisi, yumviriwe mu ijuru. Mutima wanje ugira inama mutima wawe. Ushaka kugumana ishinge rikomeye, umutima ntureka ngo angari. Umutima ntureka ngo wiyumvire ibyo ushaka byose. Umutima urawuganiriza, hamukawubwira ibikwiye kuko uribesha. Uribesha umutima. Nk'ubu hari abantu wajya uhenze mu gatondo bicaye. Hari abantu wahenze jo bicaye ngaha. Hari abantu umutima umaze imisi uri kurahenda. Ubabwira ati wewe, ati mbere asha nta kintu na kimwe wofuvuyemo wewe. Wicaye ngaha umva uronka amashimwe gute? Ifo kugarukana ku gihe. Ifo ko umutima wawe wajista neza. Ukabwira ati mutima wanje uri kuribesha. Jewe raba ivyanditswe ivyo bivuga kuri jewe. Hari abantu umutima wabo uri kurabesha. Umunsi w'umuhungu umwe araza arambwira ati pastor ndumva ngira mfe. Ati nkamwe ntoronka umuntu asengera no munsi. Nje ndavyumva kweje ntazohashika. Birashoboye ko ari just inama y'umutima ifatanye n'ubwoba, kuko umutima w'inyama n'amaraso kugira ubwoba. Muke jambo ry'Imana rivuga iki? Kubera ko twaguruka vuga ati mutima wanje ivy'Imana yantumye ntibirahera, ndiko ndababara nivyo. Muke ivy'Imana avuganye naje ntibirashika. Ukavuga nka Dawidi ati sinzopfa nzobaho kugira namamaza ishimwe giwe. Muga ivyo bisaba umuntu azi kuganira umutima. Okay, ikindi kibazo. Mbega wewe wobuzi kumenya ryari umutima wawe wibeshe? Kuko umutima wawe uzogumuvuga. Muga urazi kudisana. Umenya amakuru ekarava mu mutima wawe ko ari amakuru y'ukuri cyangwa ari amakuru umutima wawe wibeshe. Ati pasa none amakuru ndayapimisha iki?
very simple. Ayo makuru yapimishije ijambo ry'Imana rivuga ku buzima bwawe. Amakuru y'umutima wawe. Umutima wawe ushobora kuguha amakuru menshi afatanye juste n'ibintu bitandukanye wagiye urabona wahuye navyo n'ibindi. Mugabo shira kuri balance yitwa ijambo ry'Imana. Uzomenya ko umutima wawe uri kurakubesha cyangwa turiko urakubesha. Hajya rero sigaje kuvuga verse imwe. Tuje twibandaniza ibyo twari turimo. Umunsi mukuru wacu. Ega twavyibagye n'ivyo turimo. Nyiganza mugiza mubwira ati joyeux anniversaire. Ati ntiwibagire ntwavuja mu mpemu cyane turi muri anife. Jya muri yibutsa ntidwave dutwagwa. N'amafana ntayabonye yashize jya muri yibutsa ntidwave dutwagwa. Hallelujah! Akanyuma rero ibi byose umaze kubitahura, ewe bwiza bwanje niwikangure, kembe n'inanga nimwikangure, nanjye ubwanje nzokwikangura ntanga umutwenzi. Kugira iki? Gushima Imana. Kangura ikembe ryawe, kangura inanga yawe. Ndabwira ikembe ryanyu, ikembe hajye murazi ngene rivuga. Kangura ikembe tugira dutangure gusirimba ngaha. Kangura ikembe ryawe, naje kugusomborotsa no kukwibutsa ivy'Imana yagukoreye. Kugira nkangura ikembe ryawe, nkangura inanga yawe, duhimbaza Imana yacu. Abishe bigeze kuvuga ngo abi Babuloni badushaka ko indirimbo, badushaka ko abashimwe, badushaka kuvuga Imana yacu. Atariko turi mu kinyagano, ati nanga zacu zari zimanitse, ikembe zacu zari zimanutse. Hariko Imana ishimwe ku bwacu, inanga yacu yaramanuwe, amashimwe yaje mu mitima yacu. Icyo Yesu yakoze kirakwiye kugira duhimbaza izina ryiwe. Nshuti yanyu nagomba gutumirire muri umwanya tugiye kwinjiramo. Dushimisha Imana ibyacu byose, dushimisha Imana amaguru yacu, dushimisha Imana amaboko yacu, dushimisha Imana imitima yacu, dushimisha Imana ivyumviro byacu. Tumanura inanga zacu duhimbaza Imana. Shimana nikora ibikome, kantabara ni Kristo, no gupfa navyo n'inyungu.